Guayna ta gaymei tingzing. Ai the aniu program committee, aniu church leader, aniu rui na lwmna sei gaychamv ding khang zam tiiloumei ta, aniu committee khatni church leader guay ta mpeyna thuanc ku the twna lou the kumna, guayna neihlamei Christmas. Neihla pangam kha bak na, pangam mana bam kani. Neihlamei Christmas. Neihlamei Christmas. Ani Christmas loimei de de. Kumna aniu neihlamei ni tau, neihlamei ni tau. Mpeyna neihla khang ni kage nai. Ai khou dingna lu suan bammei khang tu asthma problem tani kum de. Atura ra ngam mak khe lu suan bammei khou ni. Tiki suan thay mak sini mi khou ni neihlamei nai e kumna. Suan thay mak sini kum kazauh bam the kumna. Ravguangc ta mpeyna thuanc ku the. Ramh khat sini thay makmei ni aniu Khristamei nunc lungc khou bam puza rui na, Ravguangc tuang suaihiam pa rui na, khat khat tuang nzianmei katiuloumei pa rui na, ramh guayna khou hei khit khit swna, Ravguangc hei mpeyna nzianlouna bam e khatni, tani nangniw lungc khou bammei ni mpeyna encourage louna bam e kumna, Ravguangc ta mpeyna thuanc ku the. Aniu asai ringcham katuang latdyn hei, the fullness of time, Galatians chapter 4 verse 4 to 5. Mi hei aniu ringcham khou gut mak bu khou mata khat ai kalum mak kani. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Pu Ravguangc le, nang ta mpeyna thuanc ku e. Hallelujah, asai aniu guang kariuna bammei hei, Khrista aniu khang kapanty tiiloumei khatni kaganv tingmik khou Pu Ravguangc rui na nrianloumei katuang promise fulfill swloumei tingmik e. Asai ni aniu khang mi kaganv tingmik hei suaihiam ganv the, zauzian ganv the, neihla chamna bammei ganv e Pu Ravguangc le. Aniu khang nang rui na tiiloumei kaipat hei aniu laatowmei hei nang ta mpeyna thuanc ku e Pu Ravguangc le. Nang tuang nthanmei ringmei atan tau sa patnimei khou ni pumtan ningting tiilou o. Tingna bammei kathui ni mi lat hei Ravguangc tuang ningting twna asai hei Bumaengh khou neihlamei, Bumaengh khou zanggaymei, nzianmei, zauzian padikmei, ringcham kimpu khou laatowmei sw kan diu Pu Ravguangc le. Nang tuang presence aniu khou bamlouna asai evening service hei suaihiam tuang service sw kan diu twna ramh guayna nang khou dedicate louna Jisu Khrista nang zanc khou rui na huayney e. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Gay the aniu pui guayna, Rongmei lat khou tabui sa khou tu ai Nagamese khou salou ni the. Aniu baba khan iman bhal para gana kuri dia para ama khan ek bar clap kuribo ni, takhan ke thanks koina de. Okay. Ai thu mpeyna neihla hak tu de, ai thu pastor khou ni sa di de. Ai azu gay bam sini nang hei gay mak kha te nang hei nthui makna bammei te mi zanggaymei neihlamei hei nthui mak khe twna sa e kumna sa tan tan de kumna asei pu swna bammei guay ni nangniw asei dingna bammei hei now khatni nac nunc ta mpeyna encourage swna bam tuang de. Nang tuang presence khatni taanv lu swna lialoumei ni hei ni nac nunc khang mpeyna gaymei example de. Nangniw asei dingna bammei next generation na nac nunc hei dingna kaniw ni confidence swna nangniw kumna Ravguangc tuang nthanmei bam khou kaniw ni gay taanv hei talou puni kumna ramh guayna hei aniu nac nunc hei aniu ta zauna aniu tabui thiak tat bo tabui sw bam bo nac nunc hei mi thiak mi ta kaniw ni lay puni the kumna kum tan tanna bam o twna salou ni the. Ai mpeyna neihla nangniw ta kum dingna neihla chamna ni kum bammei hei mpeyna neihla e. Ai kumna nac nunc guay ni asei neihlamei hei mbumei laatow the twna ning e. Kumna aniu Ravguangc latdanv khou aniu zauc cham khou aniu Bible reader aniu fellowship secretary na palou kumna the fullness of time mi hei Khrista Ravguangc ruina nrianloumei, katuang tingmik kaganv khou kamei ruina promise loumei hei aniu laatowmei hei Khrista kamei ruina salou e Genesis khou. Genesis chapter 3 verse 15 khou, the fall of, mi khou aniu zauc cham khou Genesis chapter 3 verse 15 khou. Asei aniu ruina Galatian khou pa towna bammei hei, mi hei Ravguangc ruina kahu nungc hei maansei latliammei riu pwkhou kamei ruina kumna maansei hei latliammei khou ruina kalou puni cho twna kamei ruina latdanv tiiloumei ta aniu pa cham khou. Genesis chapter 3 verse 15. Ai rui ntumei le nangnei ta tihow mulou puni the. Kakiktak khatni nang kiktak hei how thau taanv taanc bam puni the. Kakiktak rui nang pi swpiak puni the, kumna nang rui kaphey chwn khou chau puni the twna salou e. Kumna mi khou ni kamei, Ravguangc ruina kalatryan tiilou e. Ntumei khat khou ruina, kamei ruina promise loumei kana hei, mpouh hei ndiulou puni. Kumna kamei hei aniu ta Riakdanv bangc khou aniu ntui makna bammei khatni paap ruina aniu ta bangna bammei khou ruina kamei hei aniu ta kanglou puni twna sa e. Kum puzar ruina aniu hei kumna aniu ta thuklou puni, kumna aniu hei Ravguangc nac nunc sw khang e twna sa e. Kum puzar ruina asei hei Khrista puanmei hei aniu celebrate twna bammei hei, mi hei kazanc khou ruina ai Christian the, mi hei Christmas the twna kandih ningmei ka, zaipum ruina ningmei khou aniu ngaina bammei ta aniu neihlamei hei, nthuimei twna neihlamei hei laatow ngam tuang the tiki aniu kalingmei swna Khrista hei aniu panty khou, aniu panty khou, aniu lungning khou, aniu khele khou, aniu lasa khou puanloumei aniu kalingmei ruina laatow e ta asei tingmik hei aniu khang mpeyna Ravguangc ta thuanna bammei, Ravguangc khou neihla changna neihlana bammei tingmik e. Asei hei Ravguangc ruina nrianloumei katuang promise hei fulfill loumei tingmik e. Asei hei aniu khang, aniu ta thuklou khang Khrista ta kana nzianliangmeipu ndiu guangmei tingmik e. Kum puzar ruina aniu hei, mi hei Christmas hei Khrista ta aniu lungning khou, aniu panty khou kalingmei swna, puanmei swna laatow e ta aniu hei suaihiammei nunc e. Asei khou ruina nang hei suaihiam phungmei nunc the. Asei khou ruina nang ai hei Khrista khou puan thanmei hei kalaimei nunc e. Asei hei nang ai hei Khrista tuang chuzaenghmei, joy and peace, Christmas khou joy and peace na aniu ruina kabam kathui khou ta tei ta mi lat bam hei how tan tan e. Tiki aniu lungning khou kalingmei swna joy, peace aniu laatowmei tingmik e hei hei. Tabui zaeng cho kamei ruina aniu ta kanlou the. Kumna aniu Pu Ravguangc hei aniu ta kalingmei swna aniu khang thuakloumei suaihiam ta kamei tiilou the. Kum puzar ruina aniu Christianmei nunc, Ravguangcmei nunc hei aniu neihla tan tan bam khou, English khou tu salou e. To redeem those who were under the law, so that he may receive adoption as sons. And 6 khou, and because you are sons, God has sent the Spirit of His Son into our hearts, crying, "Abba, Father," twna sa de. You are no longer a slave, but a son. If a son, then a heir through God, twna sa de. Niw, nac nunc, niw hei, Ravguangc hei, ndiuloumei hei aniu ta, asei hei aniu ta kanglouna kana nunc, kana di the twna aniu ta adopt swlou the. Kumna asei hei aniu Ravguangc nac nunc the, kumna God has sent His Spirit, His Son's Spirit into our heart twna sa e. Kum bizar rana, kamei hei asei aniu khou, aniu lung khou, aniu lungning khou, aniu panty khou hei Khrista tuang nthanmei Bumaengh hei aniu lung khou tiilou the de. Asei nang laatow e ta, puan nthanmei ram gay, puan nthanmei tuang neihlamei, puan nthanmei tuang kalaimei, puan nthanmei tuang pumtan, nang rui na ta nina bammei, nang rui na sw nina bammei, nang rui na simrui swna adih gay taanv ta nina bammei hei Holy Spirit, katuang nthanmei Bumaengh na aniu ta encourage lou puni, aniu ta tineihlaalou puni, aniu ta tang khang biumei kamei rui na tiilou puni. Kum bazar rui na asei hei aniu ta, aniu hei mi Khrista tuang Spirit aniu laatow ni, laatow mi cho, aniu lungning khou aniu chak zau. Ai zimang, thei kari pat tiki, masai hei guang gay hak de de, kumna ai ning bam e. Aniu niti, every church service khou, aniu church member kum guang tan tanna bammei ta, mi hei prayer center e, mi hei healing center e, kumna mi hei salvation tiiloumei bammei de. Kumna mi tukumna laatow khang cho, nang ai, nang khou akhou tiiloumei nthanmei Bumaengh aniu lungning khou naina, neihla zaeng gayna bammei, Ravguangc ta thuanna bammei, ringcham ta kingna aniu hei suaihiam laatowna bammei, mi hei Ravguangc tuang kaipat aniu khang tiiloumei tuang de. Kum bazar rui na kum tan tanna, asei na ram mak khe, dora na ram mak khe tiki, next year thu kum tan tan bam kho twna salou ni the. Aniu hei kariumei khou Ravguangc suaihiam aniu khou tiiloumei hei aniu laatow e. Kum bazar rui na, Bible khou salou e, taw thu mi Khrista tuang Bumaengh aniu lung khou tiilou puzar aniu hei kata Apu twna kaw e de. Asei puipu makmei nunc ni, kaganv makmei nunc ni, pu twna kaw e de, neihlamei zaeng gaymei laatow e de. Ani apui apu mak khe tiki ni, Bible khou mi lat karang hei pa pu khou ni, ai Ravguangc ta Apu swna kaw pu khou hei neihlamei, chrimei, neihlamei akhou laatow e de. Kum bazar rui na mi hei Khrista rui na aniu ta, Khrista par rui na, Ravguangc rui na aniu ta kana the twna laalou puzar rui na, katuang ringmei Bumaengh aniu khou tiilou puzar rui na, aniu rui na Abba, Apu twna kaw pu khou hei neihlamei laatowna bammei de, laatowna bammei hei katuang Bumaengh aniu khou bam puzar the. Kum puzar rui na aniu Khrista tuang ringmei Bumaengh kaipat sei aniu ta, aniu laatowmei, kalingmei khou rui na laatowmei sw kan diu. Kumna aniu hei taw hei Ravguangc na the, aniu paap bangc khou bammei na mak khe, aniu hei ngam makmei khou bammei nunc na mak khe, lakhwan, Bible khou aniu pa pu khou salou kumna ringh ngammei, kaw liangmei hei Khrista Ravguangc di the. Kumna ngam kaguayna kata ti, kakhou tiilou the. Kum puzar rui na mi kaipouc hei aniu tuang kaipouc e. Kumna aniu kata chakhwang champou swna bam khou kumna, Second Corinthian khou ni 5:17, 18 khou ni aniu zauc e the, Ravguangc aniu khou tabui sa bo, aniu lung khou, aniu lung khou ringmei Bumaengh aniu laatow e ta, Khrista tuang Bumaengh tuang pumtan aniu laatowna bammei ta, mi khou Ravguangc rui na salou e, aniu hei kathan di the twna sa e de. Karang hei Ravguangc na kuaklou the, Ravguangc na swn thanlou the. Taw Khrista par rui na reconcile, aniu rui na Pu Ravguangc dan ana guang ngam mana bammei, Pu Ravguangc tuang zauzian laatow ngam mana bammei hei through Jisu Khrista khou rui na aniu taw laatow the. Kum puzar rui na mi khou salou e, kum puzar rui na nang ai Khrista khou rui na Ravguangc khou reconciliation aniu laatow kumna taw hei Ravguangc na aniu khou reconciliation ministry na tiilou the aniu khou. Kum puzar rui na aniu Khristamei nunc hei khat khat ta, Khrista ruina khat khat ta kuakna, kuaklou o, khat khat ta nzianlou o tw samei thu, aniu hei khat khat ta reconciliation aniu lungc khou naina bam khang khatni aniu new creation the twmei ta Khrista kumna aniu ni aniu lungning khou nzian thayna, kuaklou thayna khatni gaymei khou aniu piu thayna bam khang the. Kumna Paul ruina salou e, ai tau panty kathan Khrista paan ruina laatowmei hei tau, zay pum khou lungcna bammei panty na mak khe twna sa de. Kamei ruina samei thu, tau tu Khrista ruina panty khou, alungning khou lungcna bammei panty khou, lwmmei panty khou ai lungc bam e twna sa e. Kum pui zaeng ruina Khrista ruina katiuloumei khou, Khrista Bumaengh ruina zayloumei khou kamei charynna Ravguangc taanv hei taanclou e. Kum pui zaeng ruina aniu khou ni, mi new creation hei aniu khou nai ta, na, aniu tuang past, aniu tuang zangsimei, neihla ngam makmei ni hei guay ta aniu depression, discourage ni, neglect, heikummei guay ta aniu ruina reject sw ni de. Bible khou salou e de, Hebrew khou. Khristamei nunc hei khat khat khang kariu tan tanna bam khou, khat khang khat khang gay taanv khang neglect sw dat ri tho twna Hebrew khou salou e de. Kum pui zaeng ruina Khristamei hei, ai Khrista laatow the, asei pumthanmei laatow the, asei Ravguangc tuang Bumaengh akhou nai the twna kai khou lere bam khang nam e. Bible pana si kalumna bam si heina ram khe de. Nang tuang kaning khou, nang tuang society khou, nang mi khou khou, nang nguna taanv biumei khou, khatni nang tuang taanv, nang tuang thau tiilou khou, nang responsibility mei swna taloumei ruina Khristamei the, Khrista Bumaengh nang khou lungc bam e twna liangmei di the. Aniu hei Khrista ta nzian e, nzian e bam e tiki taanv how mak khe. Khrista thu aniu taanv zauc de. Khrista thu aniu lungning chakna bam e de. Khristamei nunc swna aniu neihla makna bam e ta, Khristamei nunc swna aniu ruina nzian thay makna bam e ta, mi Christmas hei aniu khang thu Christmas na mak khe. Kum pui zaeng ruina aniu kalingmei Khrista ruina aniu ta thuakloumei Pu Ravguangc, aniu kana nunc the kumna kata luina aniu lung khang mpeyna kage nai e. Kumna joy, peace ni Khrista aniu khang tau thu neihlamei tiilou the de, chuzangmei tiilou the. Nang hei kandih khou lungc bam sang Khrista ruina salou e. Ryanramei, katuakmei, chwnumei, kandih khou pat bammei guay hei nang ni ariu puni twna sa e de. Tiki ai nang dang bam tan tan puni twna salou e de. Kum pui zaeng ruina God sent His Son, ni Spirit of His Son into our hearts twna sa e de. Nang laatowna bam ni bam cho? Nang laatowna bammei ta nang khou joy, peace, mi suaihiam kaipatna khou nai puni the. Aniu Khristamei nunc swna mi kaipat aniu khou makna bammei ta Khrista ruina tiiloumei nthanmei Bumaengh khou panty khou aniu suaihiam zauzian aniu khou laatow mak pui zaeng de. Kumna mi suaihiam aniu laatow ni the. Kumna First Timothy chapter 1 verse 4 khou zauc khou. Neihlamei, Ruangmei thu ai sa tai mak khe tiki ni, English khou thu happiness and joy hei mpeyna different di de. Tingkum ek saal de na happy birthday tu apni la ami la ek baar hi ahe do. Ni, happy Christmas ek baar hi ahe do. Hoilebi apni ekta saman paile nang na asei pebang kathan khat khat asei liu chu te nang asang asei ne neihla pun the. Tiki hei same continue swna athuan next time, next month ariu dan hei same quality hei na khou nai tu mak khe. When you got something new gift ni, namei ta nang puchai kathan asei lulou the, nang ruina la nina bammei, piu nina bammei asei lou tow the. Asei hei, nang hei ta zauna hei ta piuna neihla tan tan puni the. Tiki athuan, and after days, month, mi neihlamei hei maan khe, maan khe puni de. Tiki Khrista, nang Khrista, nang panty khou puan thanmei swna laa tow e ta, you will receive ni. Puan thanmei hei, neihlamei, joy, Ravguangc tuang joy, nchuzangmei ruina padik puni the de. Kandih khou thu, nang ruina la, azu laa tow bam sini, pianmei nang khou apni logote, moi logote nathakibo. Kile tu itu flesh la desires ase to. Hoilebi joy ni, salvation, joy. Puan thanmei tuang neihlamei nang laa tow e te ni. Nang bera kai bam kan diu, nang asei dau tu bam kan diu. Nap le thei sini tu bam kan diu, Christmas twna zan laa tow mak sini ni. Kum sini nang neihla puni the de. As kum bam sini, Ravguangc hei gay e. Nap, ai nap tu towmei ni, tei tu towmei ni, ai asei neihla e twna Ravguangc ta thuanc puni de. Asei daw hei Christian tuang, niw hei modern Christian sw pazai rana ni, pheyban hei mpeyna competition sw e de. Pheyban hei mpeyna competition sw the, degree hei mpeyna competition sw the. Kum pazai rana Christian church lung khou hei, the joy of the Lord ni, the joy of the Lord is my strength. Mi pumtan hei makhet makhet bam de. Peace, chuzangmei, makhet makhet bam e. Tabui zaeng cho, niw, kandih tuang degree khou, kandih tuang pheyban gaymei khou, kandih tuang guaymei khou, aniu mi neihlamei phuna bam pazai rana, aniu hei, the joy of the Lord, mi pumtan hei aniu laa tow makna bam e. Ravguangc tuang neihlamei, Bumaengh tuang neihlamei kaipat nang laa tow e ta, nang tuang swnumei guay ni Ravguangc na tigaylou puni de. Nang zangsina discourage na bammei ni Ravguangc na healing swlou puni. Khrista thu ni kalingmei swna niw ta tigaylou bu de. Asei nang kalumna bammei, laa tow makna bammei, nang zangsina bam cho, nang neihla makna bam cho. Ajikali tu na, Khrista la nam para bi, dawai la nam hi, bimar la nam hi bishi loi de. Ai thu Ravguangc ta mpeyna thuanc ku e de. Ai nauna bammei khou, ai swnuna bammei khou, khat khat ruina kalummei pa ruina, tuang pastor tuang ravsuai pa ruina, Ravguangc na ata healing swlou bu de. Ai Ravguangc ta mpeyna thuanc ku e. Niw, neihla zaeng gaymei hei, niw mpeyna kage nai, taw zuk khou hei ni. Mpeyna neihla zaeng gaymei hei, mpeyna kage nai de. Mi hei tubum la laa tow khang cho, tu bi ta, Ravguangc khou bammei ta, khatni Ravguangc ta kalingmei aniu laa towna, kalatpiuna, asei khou ruina, ai Ravguangc, ai lungcna bammei hei, lwmmei panty hei, Khrista ruina lungcloumei panty swna lungc puni the twna, nang ai commitment swlou e ta, mi Khrista tuang ringhmei panty nang laa tow puni the de. Kum pazai ruina, aniu Ravguangc ta thuanna bam khou, 1 Timothy 1:4 khou zauc khou. 1 Timothy chapter 1, verse 4. 2 Timothy. 1 Timothy verse 1:4 khou, aniu zauc cham khou. Niw, Ravguangc hei charynmei taanv taloumei Ravguangc e, kum pazai ruina, kamei ruina salou e, niw ruina, Ravguangc zauzian, Khrista hei aniu khou bammei tei, Khrista hei aniu loulou e tei aniu khou lwmmei khatni nzianmei nai puni twna sa e de. Aniu lwmna bammei panty khou Christian the twna lungna bam e tiki nzianmei, Khrista tuang nzianmei laatow makna bammei, mi hei nzianmei taanv, nzianmei aniu panty khou ruina liang ngam makmei panty khou aniu lungna bammei tei Khrista zauzian aniu laatow mak puni za the. Kumna aniu Khrista khou bammei tei Ravguangc tuang ringhmei suaihiam hei aniu khou padik puni the. Kumna Jisu Khrista ruina sa e, ai ruina nangniw aniu khou guang, akhou guang tei ai ruina ringhmei dui nang khou tiilou puni twna sa e de. Kumna mi hei nang khou ruina pat puni twna sa e. Sa e hei, mi ringhmei dui tabui cho, neihlamei ni, nang tabui tabui situation khou bam kan diu, tabui tabui condition khou bam kan diu, tiki Khrista ruina nang ta thuakloumei, Khrista ruina asei reconciliation swna nang ta Pu zauzian, Pu Ravguangc zauzian lungc khou, suaihiam lungc khou tii bamloumei hei adi gay cho, adi sang gay cho twna nang ruina mi guay chakna bammei ta Ravguangc ta thuanc puni. Kumna Khrista laaloumei hei, Khrista puanthanmei nang khou naimei hei adi gay cho thay puni. 1 Timothy 1:14, 14 the, 4 namna 14. Kumna aniu ata zauc nzianlou the. Kumna aniu Poubauhmei rui karian kadat makna ata zauc nzianlouna Khrista khou naimei lwmmei khatni nzianmei tei akhou tiilou the twna salou e de. Kumna aniu ruina Khrista ta laatow e ta, Khrista zauzian aniu laatow the, lwmmei aniu khou nai the, kumna hei nana ramna nzianmei aniu khou tiilou the twna sa e. Kum bazar ruina nzianmei hei aniu khou Ravguangc na tiiloumei, aniu ni, aniu taanv khou ruina, aniu tuang, Ravguangc tuang simrui ni, aniu panty khou ruina mi nzianmei kathai aniu thay ni the. Kum bazar ruina Ravguangc hei aniu khou tiiloumei kaipat hei aniu khang rana na mak khe tiki aniu khou padikna, gaymei laatowna padikna, aniu ni mi ramzian hei, mi gay taanv hei, mi simrui hei aniu taanv bam khang Ravguangc na tiilou tan de. Kumna Khrista hei aniu khang tiiloumei hei nzianmei ni tiilou the twna salou the. Kumna Colossians chapter 3 verse 12 khou salou e. Colossians chapter 3 verse 12 khou aniu church swna bammei, leader swna bammei, khatni church member swna bammei aniu lungc khou maansei sw pi zar ruina tabui tabui ariu ni cho, nang ai mi kandih khou guang mak hu khou, khatni aniu ruina mi guay ta ariu mak hu khou Khrista Ravguangc ruina aniu khou mi guay hei kamei ruina aniu ta katuang ringcham, gaychamv khou ruina aniu ta encourage swlou e, katuang promise ruina aniu ta katiulou e. Aniu Christian, Khristamei nunc hei fellowship swna bam khou, tanchamna bam khou, nang ai maansei sw pi zar ruina satuanmei ganv nai puni, tanthui makmei ganv nai puni, tiki mi lungc khou tukumna Khrista tuang nzianmei, khatni Khrista khou lwmloumei nunc hei tukumna kariu tan tanna pumtan swna bam ni cho ta mi khou Colossians chapter 3 verse 12 khou salou e, God chosen people should be holy twna sa e, compassion heart, meekness ni, if other complains about you, forgive them twna sa e de. Kumna mi khamei khou, khou ta salou e. Through nzianmei ruina harmony aniu lungc khou hei lungcham chwnchammei nai puni, nchumhmei bumaeng aniu khou tang bammei hei how puni twna sa e. Kumna aniu hei Khrista ruina aniu ta, Ravguangc ruina taw Khrista pa ruina aniu ta choose swlou the. Kum bazar ruina aniu ni Ravguangc latdanv guay ta piuna nthanna aniu khelek, aniu lasa, aniu taanv khou ni aniu nthanmei khou tat gut ni the. Kumna Khrista Ravguangc kumna nzianmei zauzian ni, compassion, compassion heart, masei ta kuakloumei, masei ta nzian thaymei, simrui sw thaymei lungning aniu khou nai nina de, twna khou ta salou e kumna. Ganv khat ruina satuan bam sini, taantuan bam sini, aniu hei mi lungning khou lou makna kuaklouna, nzianmei ruina aniu khat khat ta reconciliation nai nina de, twna Khrista aniu ta katiulou e, kum bazar ruina reconciliation aniu kuaklou the tiki kachu makna bammei ta, kuaklou the tiki khat khat ta how pwkhou lungpuam zauczina bammei ta, kuaklou the tiki hei lam khou ram khat ta kamei thu kum de tingni sa pai tini, hei hei reconciliation mapuzar the kumna aniu hei reconciliation ni aniu khou nai ni the, aniu Khristamei nunc hei kum bazar ruina aniu mi reconciliation laatow ni ta aniu khat khat ta kuaklou ni the kumna ringhmei bumaengh, nchumhmei bumaengh aniu khou tiiloumei ruina aniu hei lungcham chwnchamna Khrista hym khang aniu ta lung puni twna salou, Ravguangc na aniu ta katiulou the kumna, joy hei aniu mpeyna kage nai de. Christian panty swna bammei, Khrista latloumei panty swna bammei, asei nang church leader the, church member the, Khrista tuang la Colossian, Second Corinthian khou pa kai ta khou ta salou e. Aniu hei Ravguangc tuang ambassador nunc e twna sa de. Nang ai, nang tuang kining khou, nang tuang business tana bam khou, nang tuang duty tana bam khou ni, nang hei Ravguangc Khrista ta represent swmei nunc twna sa de, nang ai hei. Kumna, aniu hei Khristamei nunc swna bammei hei, bumaengh khou ruina padikna, neihla zanggayna bam khou twna salou ni the. Kumna, aniu hei Khrista khou bammei ram gay, adi gay cho, Khrista khou bammei hei adi neihla cho, aniu khou ruina gaanvmei swna aniu lungcliang pang khou twna salou ni the. Kumna, zangsina bammei hei ni, pastor khat ruina salou e, worry swna bammei ni, zanggay makna chinta swna bammei, pingna bammei hei Ravguangc ruina kahow mak khe twna sa de. Aniu khou thu ringh ngammei suaihiam Ravguangc na kaipat swna tiilou the. Kumna Ravguangc Khrista bumaengh aniu khou tiilou the, kum puzar ruina mi zuzangmei, neihlamei aniu laatow the, kum puzar ruina asei ni ai salou ni the. Asei, athuan na Christmas the twna, neihlana lu suana bammei, ani next year January khou ruina December 25 ta masa zangsina bammei ta, lu ni suana Ravguangc ta thuan makna bammei ta, taw neihlana khat khat ta ariuna bammei, mi khelek hei amana bammei ta aniu Khrista tu neihlamei ni, bumaengh khou laatowmei neihlamei aniu laatow mak puzan the. Kumna aniu lu suana Ravguangc ta thuanna bammei, asei Christmas the twna khat khat ta neihlana ni, handshake swna khat khat ta ariuna bammei kumna next year ni aniu khou the joy ni, Ravguangc tuang neihlamei, bumaengh tuang neihlamei, nchuzangmei aniu khou padikna 2024 hei suaihiam Khrista tuang, Khrista ruina nang khou akhou puan thanna laatowmei khatni Khrista ta nang ai lwmmei pa nuna laatowmei aniu ni Paul kumna Khrista ruina lungcloumei panty khou aniu nchuzangmei, neihlamei khatni Khrista tuang nzianmei phungmei panty swna lung khou. Kumna nzianmei hei ni mpeyna aniu sacrifice kage nai de. Nzianmei ruina sacrifice lou e, nzianmei hei khang tailou e, nzianmei hei nang ai asei Ravguangc ta thuanna bam e, Ravguangc ta chakhwang swna kalumna bam e tiki, nang khou akhou taanv tiilou pwkhou, biumei khou, nang ruina gay taanv, ai ruina gay taanv ta makna bammei ta, mi hei nzianmei hei sa di the. Kum puzar ruina kalingmei, nzianmei phungmei, ram guayna khou biumei swna aniu bam khou kumna, aniu John puipu Elizabeth ta ganv hei, aniu kaniw tuang panty lwnlung Bible khou pai ta mi hei mpeyna encourage swmei. pary khat re. Elizabeth kanei hei tingkum gay the tiki na laatow mak khe twna Bible khou salou e tiki, kanei hei ravchaptatmei Khrista laloumei panty, Ravguangc ta chakhwang swmei panty khou, Ravguangc ta thuanmei panty khou, Ravguangc latdanv piumei panty khou kanei hei complain sw mak nini. Ramh guayna khou nthuina talou paza ruina, neih khat mi synagogue khou offering, sacrifice taanv talou khang John pu hei kata kadalou pu khou kamei hei mi, kamei complain sw mak nani. Neihlana Ravguangc tuang simrui the, ai ruina Ravguangc chakhwang swna bammei simrui the twna kamei hei tatlana mi offering taanv, simrui taanv, gay taanv, nzianmei lwmmei naina talou paza ruina ni, kaipat laatow makna bammei Ravguangc na kaipat gay liangmei John, Ravguangc tuang prophet ni kakhou tiilou e de. Kum paza ruina niw hei, nang na di laatow, ai ni gamei kanei ni ti ana tiki tumei la ni sei, tumei naina bammei ni gamei la ni ti, na mak makna bammei ni na la ni ni. Ramh guayna hei la ni tiam rana di de. Tiki Ravguangc khou bammei tei ni, nang nai sini mak sini, Ravguangc tuang neihlamei nang khou nai ta, nang khou padik tan tan puni the. Kumna neihlana Ravguangc ta thuana, neihlana nang tuang thau, nang tuang simrui hei nang neihlana tang puni the de. Kum paza ruina aniu Khrista hei aniu khou manloumei hei kalingmei swna aniu lungning khou laatow khou, aniu panty khou laatow khou. Kumna last Bible verse khat palou puni, Ecclesiastes chapter 3:10. Mi hei mpeyna gay de, English khou ai palou puni. I perceive that there is nothing better for me than to be joyful and to do good as long as they live, twna sa de. Nang taanc rana tana bammei khou, nang ruina rana bammei khou hei, mi guay ru khou nang neihla zaeng gayna bammei, tu gay zaeng gayna bammei hei, mi hei ni Ravguangc tuang kaipat nang khou tiilou e tiki, mi khou salou e de. Kandih khou gay liangmei hei, neihlamei ruina padikna gay taanv, nang lungc bam sang hei gay taanv tana bam o. Mi khang chuang gay liangmei kandih khou mak ge twna sa de. Ecclesiastes, ai palou puni. Mi hei sei, niw Christmas tingzing tuang suaihiam sei mi lat hei aniu khou nai tan tanmei sw khou, zangsimei, neihla makmei hei, nthiammei hei, mpeyna nthiammei, zingmei ruina aniu khou kum guang sini, nang hei, mi lat bam hei pana bammei ta nang lungc gay liangmei twna lungc puni. Nang hei taanv gaymei khou, katuina khou hei taanv nina, khatni ramh guayna khou hei nang neihlana taanv puni the. Kumna mi hei aniu pa cham khou, Ningting Ding chapter 3 verse 12 khou pa khou, guayna pa khou ni. De, Ningting Ding, Ecclesiastes chapter 3 verse 12 khou, guayna pan cham khou ni. Bible khou page 805. Ai thu mi pa pu khou neihla na Ravguangc ta thuana bam the de. Kumna aniu panty hei matak khatna de. Mi lat hei ningtow tan tanna aniu neihla zaeng gayna bam khou, aniu pa cham khou ni. Ecclesiastes chapter 3 verse 12. Kumpui zaeng rui aniu khang gay liangmei kiu thu, neihla rapna aniu ring bammei dat khou talou nuhmei gay liangmei taanv tei talou rap twmei hei bu di the twmei ai thay the, twna sa e. Mi hei the de. Khrista aniu khou lungcloumei, Khrista, Christmas the twna ariuna bammei hei, mi joyful, aniu khou neihlamei padikmei, zaenggaymei padikmei mak khat tei mi Christmas hei nsa di the. Khrista azu puan the twna Christmas ariu bam mi nsa di the de. Kumna aniu Christian panty ni Ravguangc mei nunc aniu lungcna bam sini, thaymei kumna ni. Sa khali daba khat kumna aniu lungc puni the tiki. Mi joyful, Ravguangc khou bammei neihlamei aniu khou, bumaeng khou ruina padikmei nai ta. Hei khang zon, gayliangmei baihmei mak khe twna sa de. Kumna aniu ringcna bammei hei matak khatna di the kumna. Mi lungc khou gay taanv, numei guay gay taanv, aniu taanv biumei khou taanv bam khou kumna. Mi gayliangmei suaihiam, Khrista, Ravguangc na, theme khou salou kumna, the fullness of time ni. Kum kaganv khou, kamei ruina, katuang latryan thei layna, aniu khang, gayliangmei kaipat aniu khou tiilou the de. Kumna tau nang ai lungcna bammei ni, gayliangmei ganv, Ravguangc na aniu khou tiilou the de. Kumna aniu, mi ganv hei, pu gaymei, pui gaymei, na gaymei swna ni, lwmmei panty khou, nzianmei, buna aniu lungc bam khou kumna, aniu zangsina bammei ta, neihlana, neihla ngam mana bammei ta, gay taanv ta ngam mana bammei ta, mi Bible verse pana bam o. Kummei ta, kandih khou, lungc gayliangmei ai the twna, Ravguangc ta thuanc puni the. Kumna, Psalms chapter 9 verse 1 khou salou e de. Alungning sing ai Ravguangc ta thuanc e. Katuang kamei ruina apanty khou taloumei guay ta chakna ai Ravguangc ta thuanc e twna sa e de. Kumna aniu joy, Ravguangc tuang neihlamei aniu laatow khang ni, aniu Ravguangc ta thuancku thay nina de. Katuang gay taanv hei, aniu khou taloumei guay ta chakna, nang now gaymei, nang na gaymei, kining gaymei, fellowship gaymei tiiloumei hei, ai Ravguangc ta thuancku the twna, aniu thuanc thay, thuancku thayna bammei ta, neihlamei ruina padik puni the. Neihlamei ruina padikna bammei ta aniu hei, aniu panty khou hei, aniu taanv khou, simrui khou, ramkuayna khou, aniu neihlana chakhwang swna taanv puni the. Kumna tingzin tuang neihlamei Khrista puanmei tingmik, suaihiam guayna laatowmei sw kan diu. Kumna aniu neihlana Ravguangc khou bam tan tanna bam khou, asai khou ruina thay khou, Khrista aniu ta kangloumei hei, nang khou, akhou, Ravguangc bumaeng tiilou the. Kum bazar ruina aniu mi panty hei, lwmmei panty hei, Paul kumna, Khrista, ringhmei Khrista, aniu panty khou ruina, aniu taanv khou ruina howmei sw kan diu. Kiningmei guay ni, aniu tatna bammei, tana bammei, ariu bammei kathui ni, Khrista ta ariumei hei, adih gay cho, adih neihla cho, adih suaihiam cho, aniu panty khou ruina, Khrista tuang suaihiam hei represent swmei nunc swna lungc khou twna salou ni the. Guayna ta thuancku the, kaganv gaymei tiilouna, mi ringcham khat khat ta encourage sw khang, neihlamei, mbumei, mi ringcham khou ruina laatow khang kaganv tiiloumei ta thuancku the. Guayna suaihiam laatowmei sw kan diu.